pusti van, da. Stavi loptu. Nemoj da šutiraš. Ajde, dečki, ajde, to. Ajde. Uđi mu. Imaš ga bole, bravo bole. Gore, ne, riješi, bravo. Leža! Nema divljanja. Nema nikoga tu. Ne daj mu. Evo ga! Imaš ga. Stisni napred. Evo ti. Tak je, bravo. Ide van. Prođi Silvestar. Prođi. Evo ti. Ajmo Sebo! Smenili su bašalili su se. A dobio u lakatu nos, udar! Ne, Francuski samo. Vjetar ispred njega. Da.
Znam, to vrlo samo Dode, bravo. To, čisti. Odi se, Vesna, odi sada, idi sada, evo ti. Ajmo. Prati! Ajde, Jan, kupi ga, majke ti. Jan bliže. Boja, Pačo, nosi. Bravo, Pačo. Gledaj ga, te mole. Pazi leđa. Bravo. A čekaj, što ti ne ostaješ? Mene ovaj kaže kod nas. Jer ja govorim To, ajde, to. Ajde. Pačo, isprati ga tamo, Pačo. Odi se, Vesna, odi! To, ajde, kraj to sad. Izađi naprijed. Evo ti, imaš, ne možeš pratiti. Bravo! Igraj! Dobro, Ane. Još odi naprijed s loptom. Prebaci preko ga. Prensi, bravo. Ajde, pomoć. Gledaj, ovo baš balio ono. Gledaj kad je lako. Pa kad je dobar. Paule! Dobro, ide. Igraj.
Izađi na njega. Silvestar lijevo, Silvestar ne tu. Odi sve se. Odimo tamo. Otvorila se se. Idi Šime, idi! Idi Šime! I bune se kako im je hladno. Pa su pustili muziku. A oni smeju, ali ne smiju glasno, ne smiju Proći. Bravo, ajde mali. Dodaj, to. Prati drugu. Bravo, ajde, prati sad, prati. To, bravo. Ajmo, evo ga. Joj. Ovo je... Hvare, ne. Smiri, bravo. Sam! Pucaj! Ajde. Sam idu na duge lopte. Javi mu se. Buda. Ajde, daj. Šutiraj! Daško, bio penal. Sam vidio dalje bio na zadnjoj lopti. Evo kako ga ima. Taki, ajde malo šumu. Andrija. Možda imaju oni Bravo!
doći ovi mali iz Voždovca da šutira što? Ovdje ulaze šutirano. Druga strana, druga. Znači zapadno ide biće. Vi ste igrali si. Pa na zažu 300 ne vidi da. Vidi koliko se djesa. Napred. Nije, za sudije vidiš. Bravo. Vidi sad vidi. Tako je. Aki, vidi ti. Aki, sa tim dresom su ti sve vrata otvorene. Idi. Ne idemo tu kartu.
da će stići. Ajde, ajde. Prije kad nema sunce. Ajde, duga, ajde, odi Šime. Ajmo, Sebo! Ja ću za lagu. Čim nema lagu. Ali da nije drugi priča. Igraj! Sve ne možeš kad se pričava. Kako mogu naši? Kako buci prsti ti da laži? Ne prođeš tamo. Evo ti gazuje to. Evo Turek. Aki! Bravo! Ti mu je zove kod Andrije. Aki, evo ti ga Luka, to je Bokiv sin. Ostaviš ime, idi! Ostaviš ime, idi! A bazem se sandal. Ajde, imaš rijev, bolje ovako. Baš ime, gledaj! Tvoje bole! Gori, Šime igra! Odi Šime, sam si! Bravo! Odi Šime, ne ti! Šime, ostavi! Ajde, Roši, pistaci. Jedan kad je kriti, suntak se to pritisne. Nije već rekao. I rekao već koji broj. Za broj. Rekao mi je broj 20. Vidiš šta se kickaš, nema ništa. Ivane, odmi! Gore, Pači igra! Odi Pači! Evo za animacije. Izašao.
Šansi. Dupli pas. Tvoja bola, ne može ništa. Ajde, ulazi. Drži liniju sudija, liniju gledaj! Odi ili? Liniju drži! Ajde, odi! Stavi! Koliko se odmora? Ti došao s prijevom. Na drugo polo. Kako je?